Hai changsatai, rimchaksotaia na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Dal·e na·simangna dingtangmancha ango sing·atgiparangni gimin anga na·simangna uiatna sikenga. Chong·motan na·simang thumbnail-ko niken ma·sienggenok. Maini gimin sing·engachim, mai dakgipa kattako ango sing·engachim. Beben angko skangode GNLA bobil dolo napgipani na·simang sakantian uija. Deba jen salo anga video-rangko upload ka·ataha, uno na·simang sing·ataha. Uno anga na·simangna video-rangkoba tariataha. Da·ode uni gisepon mija minini comment-rango saksa mande, anga ua mandekode janapatjawa. Uni gimin thumbnail-on na·simang nikaha. Aro uandake bini comment ka·atgipa comment-koba anga na·simangna mesokatenga. Ian nikangaigen. Uni gimin ua mandekode anga janapatna gita nangnikja. Uara maike sing·jok, Sohanko mai dakgipa mande so·otaha ine sing·aha. Uni gisepon angni gisiko na·simangna aganoba namja, aganjaoba namja, aro pil·saba angaba uani gimin name ma·sija. Maina Sohanko so·otani, so·otna skangan angara 2016-on ong·katbaaha. Uni gimin namede uina man·ja, ne, namede uina man·ja. Bobil dol so·otama, underground gipin so·otama, police so·otama, uni gimin darangba iako detail man·ja, uni gimin police-an so·ota ine an·ching nikna gita man·gen, ne, police-an so·ota. Mainanoba bobil dingenggipara, salanti operation ka·enggipara, GNLA-ko salanti ong·na sipile am·sandigipara police dolrangsa ong·a. Uni gimin police-rang so·ota, police-rangan goa, ne, police-rangan goa. Dakemingna ian saoba saobarangba sing·atnaba gnang. Uni gimin ian na·simangna da·ode uiatjok, Sohanko police dolrang so·otaha, ne. Iarangsan dal·ani video na·simangni sing·atanina, na·simangko mitela, bebe na·simangna iarangni gimin anga mamungba chanchiani dongjachim, iarangko video tariatgen inemingna. Uni gisepon na·simang sing·ataha, uni gimin anga da·alo tariataha. Nisoenggipa sakantikon changsatai mitela. Na·a da·alsa gitalgipa ong·e angni channel-ona re·baa ong·ode, channel-ko subscribe ka·e, bell icon-ko sikdepe, all dakgipako sikdepjole donangna gualpanabe. Aro man·a dipet share ka·atpana gualpanabe. Maidakode na·simangna gital gital video-rangko anga upload ka·atengon na·simang niksona gita man·gen. Uni gimin channel-ko subscribe ka·e all dake donangbo, ne. Uni gimin changsatai sakantikon mitela. Bye bye.